Batia tukwendera tikuligirirwa n'abana insi y'emyaka 13 igo nuganete bosemya bwa Bible Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Omwancho morigeria bwegetasene kiga kya Getembe television na kwariganiria se omoroberio bwetwani ya Getemberi tukiriga ria Alhamisi chitariki nibere ekero omwaka bono ore omorere kegima eritariane ndoke Matilda Kemndo Obaigwa ase ndachiko bagingo korase omoroberio iga bwetwani ya Getembe guchaka chinsa 12 chamambia oika chinsa 3 chamambi aiga ase omoroberio iga amangana buna bono aya atekire ndaki chi gazeti chakira rituko chikwerera na mangana ndamange ntochiko kobato ko yasanga ase injira yobwamo bono kabana inche ase omoroberio yiga ase chinse mochiri cha YouTube nyore buna Getembe FM Getembe TV chinse mochiri cha Facebook naro ase omoroberio yiga ogocha sore eyamaseyamo nyore naro aroro buna Getembe FM ntevi erietari yago na boigo chinse mochiri kwa bugatire korwe mambia bono awetira ase in number 0726 447367 nyarago ntevi erietari yago naki wachakire omwaka mbarabi bari kwaganeirie omwaka omya toba naye omuntu oria okwegimeri abasesenia gose otari gukwana maya gochia asa bande mbalenga kwaganeirie omwaka omuya ekero twachakire bono 2025 abwe ase abange baino manyetenga kwatwarire okwigena omwaka oyiga no chikoba omuya kegima na inde obe omwaka bwa masesenia ase orachigoikerania amangana gose amarora ali kwabere ko gutwara ase egetambe korende chinsa chiabono nigongo kwarigania ase amaya una aberega gotoikirega ase enyumba yoboraria nawe gasengo kuboria otware oborigererio bia koru bono ekero ngochaka oika ekero ngochia gokora guchaka anamaya nigo ngochaka noroboti rori ruo wetaro yomurai wense omuske William Samoei Ruto gochaiga ase orogongo rwagusi asanyarete kwarigania omwako moya korwa aiga ase amagato State Lodge ase bono anyarete gwikira naroro na barai ibande abange elio gochaka omwako moya koroiga ase eriroba riagusi omurai wense na iriete eira yogochia kwenekinga obwatirane na barai ao elio okwenekianga amagendero akorekanire ase ense ya Kenya nabo igo ase abaganiri abakenya bonsi banyare gutwara omwaka omoya na inde omwaka ore nogosemeria omusakito Daniel Ontiri narengaroro agatoboera oroboti rwabene buna roko bwatia nase nyumba yoborai ya State Lodge yegotoka ime ye county ya Kisii asobo tukubo hiralero morai bwense Dr. William Samoei Ruto Aromoiga bogokoro mwaka nogochaka ko mwaka omoya wechiri bubere na 25 Uyumanyikaine buna State New Year's Eve dinner uyu hase ntunde ntangane kigima okoleka hase county ya Kisii umwego yoboigo ni wikirenwa na barai bebirengo aho korwa sorogongo ruagusi ne chi county chietana ine nabo waziri abaragwa no mwaziri wechisemi muske Migoso Gamba mbunge webunge ya Kuria West muske Mathias Robi mbunge wensemo ya Gemu muske Elisha Odhiambo Ulia Onyatike umuske Tomo Dege mbunge webunge ya Nyaribari Chache umuske Zairi Janda Muimendrep we county ya Nyamira umuske Jerusha Mumanyi ulia we county ya Kisii umuske Donya Doris Aburi mbunge webunge ya Kitutu Chache North umuske Jafeth Mukayanya Kundi mugavana we county ya Nyamira umuske Amos Kimuminyaribo ulia we county ya Mobei umuske Gladys Wangam
Gavana we kaunti ya Migori Umoske Ochilo yako egati ya barai banda bange habwaso bwamo baikirana aso kumwaligani murai wense asorongo rwagusi boigo kwaligania omwako moya heroic determination aso moyego igali bagali nene ligolirwa aso gukora masabo usaberense ya Kenya ubosyo bumwako moya amatera yo kumerendia Nyasaye ngambi ya muno Nechinga kecho muraibwense Dr. William Samoei Ruto oralia ogochaka ku mwaka senchira ya bene 6, 5, 4, 3, 2, 1 asenkwa nae umuraibwense chinga kiasanga nabali kyamangana igatayabuna umwaka w'ekibibire na 2024 nigo bwate amangana mange kolende mbali no gosemelia uno mwako igano chigotwaro buya gendro obwanchani no mulembe. In 2024, our nation faced serious challenges and great difficulties. Yet, we did more than endure. We stood together in unity, worked with determination, and overcame all the obstacles. Because we are Kenyans, and indomitable, courageous, and enterprising people, unafraid of hard work. Because we are resilient champions who strive to win and face every challenge with dedication and stamina, we achieved progress despite significant difficulties. Omentabuna hase kekiga abera sabisi wene kiria magendro au egatiabo gochakia komoroberio wa affordable housing uyo konyera haso gokenia ogoitinyana kwa bantu hasi chinsemo au boigo okinie mabaga yemeremo hasabasae gochakia omoroberio muya bowenia o taifa kya egati ya magendrando mange na igo baraye wae mbogendrete kwene kya obuya au Rights we have made against terrorism, banditry, cattle rustling, cybercrime, and other offenses will not only be sustained, but will continue to be enhanced going into the future. Egetambo kerekiga kyogo chaka kwa igoro mwaka asorongo rwa Nyanza nigo kyago kyabaraia bange egatia baba gavana abo bago keregetambo kerekiga na koralia omochaka numuya bukubwaterana ilio kwene kya magendro. Your Excellency, tumekushukuru sana. Kwa sababu vile imesemwa hapa, hakuna siku sisi kama wananyanza tumekuwa na hii New Year celebration. There is no time. Hata mimi, hii ni wakati ya kwanza mimi kuingia kitu kama hii. I've never attended anything like this, to be honest with you. I've been a leader for over 13 years elected. And this shows the drive you have for the unity of this country. We have come here in the spirit of friendship, in the spirit of working together, and in the spirit of encouraging leadership at the top level by His Excellency to find us united so that it is easy for us to work together. We may have our own perspectives of issues, but let us call it bipartisan. Tusiangalia kama uadui. Ukiwa unapita karibu na hapa, because you know, ukitoka Kuria, ukitoka Mabei, na kuomba ukipitia pande hii. Na ukipita, unatingiza koti kidogo vitu ikikuwa mfuko ianguke kidogo. Ya pili, napenda vile wameanza kuunganisha hii nchi. Na ubona bikoba ibite na utukune kweberari unateba toe minje tuciye bari ari asitwara gutamira na bambara uno bakwimigire guciga ari bayicirega na bayicirega baro guciga ono tociara ryekera baro tuwe minjire twage cigwe korumate mine tukorumata bagambe bari bande abantu abayito tusiye ono baro no bara none kirugase gasa bantaba bakara bacire no bayikaraseta ayo ko eminjanga hiyo go cigojega no dari ko eminje asense mwende abarayi kurwa sorongo rogusi ni kubasingirira kubolia magendero egati abo kogaligwa we pale nene ya kurwa Kisi kugenda Sotik
kwagachirwa ereri hasi kaunti ya Nyamira egati ya magenderanda mange na muno hayo murai wense umosike Ruto araritie chingaki kireneta sorogongo ruagusio mwako eta. Ukianza program zako zile unafanya, tunataka SGR ile tunasema itapita Nyamira. Tusaidie kubeba mizigo yetu kutoka Kisii, kutoka Kisumu, kutoka huko kwetu huko Kuria inapeleka Mombasa. Kurubadrege daseni kiagatembe kurega se nyumba yoborai ya Kisii. Meye kaunti ya Kisii letera nengoro kwa Daniel Untiri. Gotigara ase emero emeyege yokwariganĩa omwaka omuya buna enchere yemo yokogendera gotinyia abakristo kemoika nigo omosasiroti omonene we parish ya St Raphael Rianyagemi omanyikanite buna Benedict Omare anyarire koboria chi family gochamo chinga kibune chiga ekero omwaka ogochaka nabo igo anene muno abagaka gotwara libagari abo ase family na korachi family chinyare gotwara amaroro yo mwaka oyoiga bwechiri bubere 25 kagokwana rituko ria igoro korwa ase ekanisa ya St Joseph's Enchoro egotoka imeye ward ya Bosamaro ebunge ya West Mugrango nigo anyarite kuboria abaibori bonsi banyare koba ebiorokererie biya gocha ase abana babo anene muno ekero obagochaka omwaka korinde nabamenyi bechinsemecho nabarabu mbabwate ayo barenge gukwana igoro ya makongo ari baeteire omwaka oeta omusakeito Fatgad Gisemba na arenge aroro agatoboera oroboti rokubwatia Chingaki abakenya bagucengera umwaka umuya bwechiri bubere na 25 nigo boigo abange basangirikana ase chikanisa ao buna enjira eyemo yogwa kabuya ase ugutambuka umwaka Kurwase kanisa ya St Joseph's Enchoro Catholic Church nigo umusasiroti omanene bwe parish ya St Raphael Rianyagemi Benedict Omare aboririe abakristo chingaki baguchengira nerebuya kira oyomo gwikirania emirimo yaye ase eyamate. Mwaka ukianza mzee kana watu wa familia kana mama kana watoto waambie manifesto yako ni gani sasa eja watu aujute kwa mwisho umwako chake umwako wengi mtataka kwa useme umwako tutatwala chini umwako mwana na kwa college tutafanya kazi gani hiyo pia tuangalie serikali za familia family serikali government family ne ngate uonda uondo kumotendera kuna rasilimali za familia wazee chunga familia vizuri hawaka na wewe mtu gani unajua Fada ametuambia umoja ni so tuendelee tuanze na umoja kuanzia nyumbani tukija mpaka hapa kanisani. Na kwa umoja sisi ndio tunawaombea muendelee kuwa na umoja. Boigo oboririe abaibori baria bagutumia amariogo yobotindia baitange kurwase abana buna injira eyemo yogukinia abana bogosemeria ankyo. Umwaka so mwaka ni otokole tona bakamuri ngabana bali kuigwe ngabana bali gore bugere lakini ani kuigwero tona bakamuri ngabana batusi aibe ko buli aibe yo sina yo si ya mirado tungi ono ana ndo kufa bano mwaka mno kwa matera maru wale kwa bakora chimioro wale ka kugadia no mekoro mise wana wati na mwana mwana ngatiye no mwana mara de ye mwana kule no kule ka kule ni ya Mereka nunu usul begini, kata aku sekarang usul. Kalau boleh mana kan darah itu nuni kene nuni triki gitu boleh. Nanti jangan darah itu kan. Anu sejak merah sebenarnya kaji. Aku katakan orang kalau kau gini aku juga punya orang. Orang kerja orang itu. Umur aku juga usaha saya. Kurwase ensemo yabamenyi bekenyoro ekyo kya Enchoro nigo barorekanire koro kya ugutago kiwa kwabo ase eserikali ase ugutaigwera okwemurungania kwabasae ase umwaka oeta engana yairerete okurubekana ugutindi kwene kiwa njoyo ngokwana
Igonkoro Wilfred Momanye undimu korwa sekenyoro gya nchoro Osamaro. Muna bono omwaka muno rioweta igore ngo mwaka umube mono muna bana baika bange mbabete bagusiria magima nekero bagusiria karo bakwandamana kuri gwa toeto obwoba oikarero chinkoro jetu bitanya kuirana burunge Tanzania nyabo kwanyanza sendiri taikaranza sende asa serikali yetu baligereria abana baitu abachensi nakuvuga mono abaibori bande nkorera bari bakweumi abana baba baborete wetero okorobekana oko batamanyiria ase baberete igo togosaba serikali yetu ekere ekora abantu baye era abantu koreng'ana nichire chiri barierete abananchi chinyare goikerana chionsi ase omwaka oyo nigo nabarabwo baganirie ayaiga korwase serikali samarietane nkorukwa Karen Kimamainda serikali yetu yabona ebinto byamentire mpaka nturi konyara abana chisukuru fees nturi konyara bono igo toigwete ne serikali yetu nyorendiri yancha oyo minto Ruto aimoka tokeranirie ebinto byonsi pi atoiyereria amagori atorigereria abana baito atochipasari buya erinda abana baito bagende sukuru bweranikerwa ebinto ebimentete ase school fees chionsi echimentete ebitabu ebimentete ntori konyara ntoganetie ebitabu bicha ase sukuru bikonya abana baito ekogera intuna abataka ntori konyara kogora bitabu igo togochandeka konyora ebesa iko tokonyora obokong'u ase eng'encho tokogenda chikonda twakora tokonyora nyomba neganetie Kinkoripoteri Getembe TV korwa ase kenyoro ekeiga kia Enchoro ime ye ward ya Bosamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira inje Mfatigad Gisemba Mwancho murigereria na maenenga abaibori mpabonete koba ekiorokereria kia gochia ase abana babo nerio nario ribaga rie kanisa ase mwanya getinge goska bosio bono omurai wense buna enchire yemo yokorotota amagenderero ari anyarite gochakia omwaka oeta nigo bono anyorete gokora etaro yaye gochia ase omocheiga aiga ase omochobosongo aria ase amagacho ye cancer center ari gochakigwa ase e constituency ya Nyaribari chache rituko ria igoro niganyarete korokia ogotagokigwa kwae no munyakonda bwa magachayo ase bono omunyakonda oyu ataranyara koira amagachayo korengana buna aganeire korengana no murai bwense otebirenga inenchera yokoirania amagenderero magega na inde bono orure ogokurira ogotindi gochiase abanyakonda bonsi baria bagokora amangana bunayo ekero obakanire nabo igo oborire abarai bonsi gocha kubwaterana erio konekianga ekero emeroberi yachakiwe gose chi project chia serikali ngoirwa chire buna chiganeire Omurai bwense Dr. William Ruto nigasangete nabarai anene mono borogongo rwagusi asomoyega bogochaka omwaka moyega oikeranitwe n'omurugi bw'omurai bwense Rachel Ruto amo nabarai bande wangu tuje hapa sote katika hafla hii. Wakati nimefika hapa jioni ya leo, wananchi wa hapa wamenikaribisha na nimefurahi sana. Buna montonde bwensi okrotota emeroberi yaye komanya asia ikeire omurai bwense nigo arototete amagacho bene yokurwaria oborwere bwa kansa magacho ero munyene abegete gena ryo musingi kerabwate etara yaye asorgongo rwagusi emetie nyene ya etire. In fact, PS issue the last warning for this month 40 in the next there's a side meeting. Yes. There's a side meeting which has been planned for third. Yes. Which is 2 days from today. Yeah. Right. So in that meeting, who is going to come here? I think I'll now have to. Asogokumia kwaye nigo obwagachi obotaraikirana ebirengo biganiri nonya korengana nere chibesa chonsi chiakaniru chigotenera obwagachi obwe asebono arurire ogokurira ogotindigo chia asaba contractor bali batari gosegeta emeroberio ya magenerero. This is unacceptable. This is unacceptable. So you will get a final warning, my friend, on that.
If you don't pull up your socks, I'm sorry. We will have to terminate this contract, get another contractor, so that we can get this cancer center off the ground. It's just as simple as that. There is no fight, there is no quarrel. You just have to do what you have to do. And I will not allow this kind of work to, because you've been paid all the money that requires. There is no pending certificate. There is no reason whatsoever why this project is not on. So, Dr. Ruto nigo alire eira yo chigwikirania chira aliyete guchia asaba Kenya na igo taguchigwanchira onde bwensi utari kubwatesia imirobirio ya magenderero guchia ase aba Kenya. Very many contractors like you who are letting us down, and we will not allow them. This is the year for delivery. This is the year that we must get everything done the way we have planned. We've laid out all the plans. This is the year ya kuhakikisha kwamba kila kitu inatembe. Sawa. So just tell your big boss. So PS, you be here yourself on that. Yeah. So. Kuripoteria Egetasini Kiagatembe TV, Nchen Sam, Biyenda. Guskabusio bono egati iyari abakenya abange babiri bakuboria ase omwaka oyoiga ochakire bono ngamo naria amangana ye serikali kwebanga koikerania amachira chabo nabo igo ese baboririe serikali enyare kwenekia nga emirobiri yanyere kobekwa ekero emibasokano au yabeire tegoika goita abantu abange gose gosaria enibo eninge aya nkubwatekana na etoigo yabage konekibwa omwaka oita ase bono abantu abange babete bagosiria amagimabo chinibo chiabo gosarigwa naboigo abantu ebintu ebinge bikaba bigosombwa na mache omurikito Daniel Ontiri na toborete oroboti rokorokianaki ogosemeria kwa bakenya bono kore ase omwaka oyoiga ochakire igoro ya serikali kwebanga erio ngotanga amabebu nayo akubwatekana nembe basokano. Ense ya Kenya nigo itanya gutwara okurobekana bona kuria kwarorekanete omutienyi ogatano limo goika omutienyi ogatano na kabere omwaka bwechiru 2024 Chiribu chiaba Kenya anene mono ekegoli egeke kemanyikaine buna Gen Z ase emechie ao imeyense ya Kenya ase okorobikana gutanya korokana uko gwachagetugwe maega yomurai bwense umusike William Ruto kogania komenta ukona chwa kwebango aswe omorobilio orogetwe buna finance bill. She uses to travel ajipange ametuharibia economy. He must go. Ruto, you must by force. If we are not pleasing you, we are not pleasing you, must go by force. Ni mwaka bwechiru 2024 gororekana gotwara hamange egati abo gosiria kwa magima kugwatekana nembule nyinge ya ene kiwasi chinsemo au na muno hase chitaoni chinene egati yabo homocho Nairobi ime yomocho Nakuru boigo nensemo ya Kisumu. Unaona sasa abiria waendeshaji gari wote wamekwama, shughuli zao zimesimama. Sisi tumesimama hapa karibu nusu saa. Unaofia unaweza pita gari ibebwe. Kwa hivyo tunangoja pengine maji ipungue tuweze kupita. Kwa hivyo naomba waziri wa barabara kutumia chopa kwa wakati huu, atumie gari ndo ajionee mwenyewe. Ukipita na juu utaona kweli. Kwa hivyo apite kama wiki mbili tu akague mwenyewe aone vile watu wanateseka abiria na contractor vile wamejenga barabara. Egati yechinsemo ime yomoche Nairobi echo chiakwa mono nembule nyingi koirera ebinte bingi gusaligwa nensemo ya Mathare area ya South B Soweto Kibera boigo negeti kiendege gya Jomo Kenyatta International Airport. From 11 at night until now, we are still rescuing people in this village called Ngondo. And we hope that the government will take precautions to help our people. Our people are suffering. And if you tell them to take their things and go, where are they going? Ime kaunti ya Kisumu mwaro manene bwa bamenyi hasensemo ya Ahero ni area ya Nyakach
nigo boigo basirie magema na gosirie nibe nyinge kubwatekana nembuli nyinge yarenge kwene kigwa asensemeyo. Shamba zimeharibika huku, maragwe zangu zimeharibika. Mwezi wa kwanza watoto wanaenda shule. Hata nimeshindwa watoto wataenda shule aje. Juu hiyo ndio nilikuwa ninategemea nikisavuna niuze nipate karo ya shule. Jamni olalo vigimaji yote hujapatikana. Si maji ilikuja kwa boma fagia ng'ombe yote na mbuzi na kile kitu. Makuku meenda na maji. Masufuria watu hawana hata masufuria. Tafadhali leteni hata masufuria wapige ndani unga yenu mnaleta hiyo. Hakuna hata sufuria meenda na maji yote. Abange bagasirie tuo. Gosareka wechi nyomba chabo boigo no gosareka wechi para icho boigo chitari gweteka nabamenyi bakarelekana kurwekerero kyabo gocha serikali kama governor yetu Peter Anyang' Nyong'o na tuko na Senate Tom Ojienda vile tuliwachagua wakati wa campaign warudi waangalie wenye waliwachagua. Hata tuseme saa mtupe pesa mtujengee ingalao tu bado inakuja inaharibika. Sasa muhimu sana chenye tunataka vile tunaweza tulia hii maji. Ngurubuthire gathani kia Gatembe kuraiga se kaunti ya Kisii leterene nguruko Daniel Untiri. Omwancho morigereria egati yari nande abagakwenekiwa omwako ita ngamo na siasa entindi ime ye kaunti ya Kisii ne kaunti ya Nyamira ayabono korengana no morikio ito Aaron Ototo nigo nande bono abamenyi bechi kaunti echigebere baganete nande siasa echikoba gekomoreko ase amwako yoiga ase bono okoboria kwabo kwabeire siasa ebe eyo morembe ase omwaka yoiga bwechirubere 2025 Omwaka bwechirubere na 2024 nigo ayenekia amange kuba muno asinsemeria ya gesiasa ase kaunti ya Kisii nigo mokonyi wa mugavana omutike Dr. Robert Onsare Monda anyorete asa kongu na koba kagwa kwa isiko gwetira ase chikura chebunge kaunti eyo na boigo elia ye senate igetambukiro ekiondio kirete Elijah Bebo gochorwa koirali bagalia yabuna omokonyi wa mugavana we kaunti eyo Omuswada wakomurusia bisi omotike Monda niwegetubwe butyo webunge ye county wetera soma msiye wodi echoni omosike ukirivusio cha oyiboigo manyekanite buna embande boigo nigo ebunge yo ya temete komurusia bisi omowasiri wabokoleri gose administration oyiboigo onyarite kobaga kunganyiwa gochia asensema yechigosori abasae amonege koro Mosike Dr. Alfred Ndemo egento egati yabamsiye bameretie naigo omuswado yo okayoligwa ne bunge ye county yo magayaye Dr. Alfred Ndemo nigo aitigeti emeremo weka omonyene totigalete ime ye county ya Kisii nigo omuliki we county yo gose county secretary James Ntabo nere aitigeti emeremo asinjira chokwenakia amaboli amange na ase county ya Nyamira mugavana we county yo Mosike Amos Kumunyeribo nigo nere anyora kwamereria ogotindi korwa ase gatisha baraibe county yo nalibo nigo anyorete asakamu magayo muswada gwikuwa bosi we bunge ya county yo ase akonyekerete muno moli mega yo muswada yo ko yoligwa Woteko burwa ogosira korwa ase aba MCA 22 abo banyate kwa bagwaka ekura yo komurusia bisi libaga batakire kwa aba MCA 23 elio anyare korusiwa abisi wetira aso muswado yo magayaye omuspika we bunge yo ya Nyamira omoskeno kokero nere niganyorete asakong asanyorete komerelia ogotindi me bunge yo wikira aga kwa isiko ye bunge yo magayaye nigo ebunge yo ye karansete inse yo boraibuaye omwamsi we godi ya Kiabonyeru omoske Vincent Beneja na komochora omwamsi we godi ya Ekerenyo Thaddeus Nyabaro goira libaga hali ya eno kokero bona omonogeli omuye we bunge ye county yo omwaka oyo nigo bete kokwenekia amange kolende omwaka ogocha 2025 gosubo 2025 nigo boigo oraeneki amange ayuturaji kumulikana ase oime elimo ase linde kolengana huna arachi wateka Aaron Ototo Nyangiri Getembe TV.
Gotigara ime ya siasa na boigo bono na murayonde bwensi ekera soire kerogo no kugani kwa enga akore etamu eri aire no mwananchi erio anyare kogenda nka gose kokora ebinto binde ekero akorire oburai bwae korende ase omo oyo kabeire omokonyi bwo murai bwense omosike Rigathi Gachagua esabari yaye ya siasa tichieti komo chierabuya ase bono akorete emiremo ase emiaka ebere na boigo gotugutwa isiko ase okobekirwa amamocho ao na boigo bono omusakito Samiyenda na twariganiriti oroboti oru igoro yesabari ya gesiasa ya oyo kabero omukonyi bwo murai bwense Rigathi Gachagua naki achagete emiremo goika egaikira nande agatugutwa isiko. Obochori bw'omwaka bw'ekirwi 2052 Geoffrey Rigathi Gachagua agachorwa koba omujumbe bw'ebunge ya Mathira asabete ase ntunde ya Moyoka inse kiama ya Jubilee ase obochori bw'omwaka bw'ekirwi 2022 agachorwa koba omukonyi bw'omurai bwense. To you, the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend Rigathi Gachagua. Ase chikampeni chobochori bw'omwaka bw'ekirwi 2022 iyo yamubwatira nti omurai bwense Dr. William Ruto bakarorekana koba amo irikwenekia obonchereria ase serikali eyo kurengana nabo yaoringe embe mono nene mono ase nsemo ya uchumi. Watu ya Chaka, Rais Uhuru Kenyatta walikuwa na soko hapa wanapata pesa, ukawafukuza ukawapeleka pahali hakuna biashara, ukajenga leri ukatumia 3.8 billion na kazi ya leri hiyo ni kubeba mafuta ya Rubes ya familia yenu kwenda Nyanyuki. Chitariki 13 umutinyu kianda birabu bagasoa abisi. Deputy President in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya that I will diligently serve the people, discharge my duties and perform my functions in the said office. Amatukaba matangani magega yogoswa abisi tabeta yo muremba asenge ncho yokorobekana kwenegitwe no muraibo komereria serikali Raila Odinga yo korengana nere batachoretwe asinchira yubikiranu. Wa Kenya si mbuzi yako, Kenya si mbuzi yako. Bwana Gachagua wakasema maisha Aisha metu nkayi embure ya chagete ko muitira Rigathi Gachagua korengana nababwatani bayimemono bo murai bwense Dr. William Ruto igo yarenge buna Professor Kithure Kindiki nero renge koba omukonyi bo murai bwense kurende tianyarekana Rigathi Gachagua agachorwa koba omukonyi bo murai bwense ngakiywe. Mheshimiwa Kindiki, kama kuna naibu wa rais tuliyekuwa tunamtafuta katika taifa letu la Kenya aliyesema riziki kama yako imefika haikufika. Obuhamate bwaye no murai bwense bukarakana gutwara emichando anene mono ni garo chikaine gutwara orwembere riko chia asensemo ya Mount Kenya yoka yatambokere ononya nabo kiaro chikaine go, si ndio? So parashina hakuna mtu atafungia nyinyi kuja kwa rais. Si mimi niko. What is the problem? Kuna shida? Rais anapenda watu ya Kajiado na maendeleo ya barabara tutajenga. Hiyo barabara ya Ilasiti. Sisi ni watu wa uhusiano. Na sisi ni watu wa asengakie ya Rigathi Gachagua na yanagatia serikali ya Kenya Kwanza nigo yarengi kampuni yabali abarete to muchango monene aso bwibwe serikali ya Kenya Kwanza wikakairuka serikali ya shares. Sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa ngaki yari ruchori kaguri ya Gen Z gintu kirete ukutukutirware ku muswada bw'ikibesabo mwaka bw'ikirubere murengo bere nanye naboigo okubutwa kwa waziri b'ingakiyo Rigathi na kutwarite ege karombarabare nabariki b'ekinyumba cy'oburaria egetambokero nonya nabo kero kikaine gutaigwana no mutangani oye wikera gatebekana kobanga na bwate okoboko aseri rucheri ya Gen Z. Propaganda and schemes to undermine leaders and those you don't agree with. I want to say in conclusion, this is a time for reflection and action. And we need to take immediate steps, as the President has guided, and I'm very happy, to engage
Rigathi akabeka emetego ase nyumba y'oborai ya State House. Emetego nonya nabo itakorete gasi wikira Raila agasoa ase serikali ya Kenya Kwanza iwe omurai bense arogete nga broad based government. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila bahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwaona. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Nikisikia maneno nakimbia hapo. Kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi. Magega yokubabuta egasi abawaziri benga keyu murai bwense William Ruto akabareta abawaziri barenga babwatani bo murai bwo kwamerire serikali Raila Odinga egento nonyana bo getamugo gati Rigathi Gachagua. I have nominated the following persons for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury, the Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum, the Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports, the Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. Etariki ya moyo mutinyikomi Mwenge Mtuse agachia ase bitabu bya historia yokoreta omuswada boko murusi obisi omukonyi bo murai bense abajumbe chimibere 90 yomo bakabwatisia omuswada ywe. No mercy from the jury. His Excellency Rigathi Gachagua has insulted you before Kenyans. I urge you to rise up to the occasion. Uphold all the 11 grounds. Asentunda ya kabiri ababunge chimibere 53 noyomo bakabwatisia omuswada boko murusi Gachagua nonya ochita sebunge ywe kwegerera korengana nerichiko. The House want to urge the House that as we move to this stage, you remember we said at 5 the Deputy President had been assigned 2 hours in accordance with the standing orders. The standing orders say not more than 2 hours. So he may exercise to spend the 2 hours or less as he wishes. Secondly, once he finishes, then the minority leader, majority leader, will take the... Omuswada oyo ogachia ansebunge ya Senate orengana nirichiko lyo mwaka buchiri 2010. Rigathi Gachagua agaikiki na gyogotanga Senate tegendera nebikaro byo kumurusia abisi egento nonya nabo getamo konyete aba senator bagake kura asiri mocho erimo korengana nerichiko akanyorekana gotwara amamo chatano egatia komine maria nyara toko baga komochigwa egento kirete okogenda kwayenka. Now the result of the division is as follows. Charge number 1, ayes 54, nays 13, abstention 0. So the high ayes have it. Geoffrey Rigathi Gachagua akabeka historia yakoba omukonyi bumurai bwenso mutangani magega yeri chikorio mwaka wechiri 2010 kurusigwa ABC kuripoteria egetaseni kiagetembe TV Jensam Miyenda. Welcome to Alimu Academy, a modern school committed to Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bachiko ya mandege. Uzito somya bamura bachiko ya mandege.
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media chake tempe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijega ao bunabonwa housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getempe television network nero ego kwayega ashiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masheje munaba munyibaitabo bare no bamanyibiguro nigeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukurika jumbenge wigogwitira semeria WhatsApp gosiku yakisi migwitira namba 0741499726 Yo bomboli umwanone kiririjane gukorera amaya chinsa ikomenebire chabono mambi ntobwate bono oroboti irwabene na boigo rwamoreka naki emegiro yabage konekiwa omwaka oeta ase emegiro abuna bono eya abanyagitari emegiro yaborokia na boigo abakori meremo ase chiwizara babete bakogenda bakobeka bagotiga emeremo na boigo koteba tibari gokora onye eserikali tireikirania okugania kwabo bono egati ya bari bachete omugiro na aborokia bechi sukuru aba korwa ase kyombekia na te kyombekeri gya kupet abo bachete omugiro na boigo goika eserikali egesonanie na boigo gotegerera ebirengereri byabo elio obagacha koirania emiremo amangana abunayo ayobono ataganiri gosako chukomurekwa kegima omwako oyo iga omusekito Daniel Ontiri na nyara kurigereria oroboti oro naki aborokia batebete tibari gochigo kwenekia nande amangana bunayiga na inde baboriri eserikali enyare kobaenekeria nga ebirengereri byabo bekeraniwe egati eliaragendere kwenyurwa iyo enekiwa haso mwaka wechiri bubere na 2024 nomogiro waborokia egento bono kiagendera guturubania masomo hasi chinsemo ao aiga Kenya bakogania magania abo hoikiranirwa egati abo okolikwa kwaborokia gwetania chiribwe 45 nemo mono balia aba junior secondary boigo koligerirwa igoro yokurwarirwo kwabo gose medical cover egento konye ebyombe byaborokia egati abo keria gya kupet na nat bataraigwana boronge ne serikali yega Kenya kubairira bonogoso asumugiro hasi gekege tambe kila saa payslip yetu inazidi kukonda. We are tired of double deductions. Mara tunawekewa retiree double, mara tunawekewa medical scheme double. Sasa saizi serikali hata ile kidogo ilikuwa imetuagiza, serikali imetunyima. Asi kekiga kyomugiro na muno ubu mutinyi hogatana gatatu no mutinyi kyanda aboroki wabange tibasoeti hasi birasi na bange babo nigo batigarete hasi chinkasegekam wika ekere serikali yachite kuigwa amaganio ya boroki abaiga solidarity forever asorogongo rogusi hasi kaunti ya Kisii ne kaunti ya Nyamira ime yomo chobo songo asomogiro wemetinyene ya itire aboroki abaiga nigo barolekanete gotara naria koboria serikali kobanyura nomogiro yuyo nigo baigo hoenegetigwe hasi kaunti ya Nyamira. Teachers shall not and teachers shall down their tools. Yes. Teachers shall withdraw their labor. Yes. And schools will not
open in the 116 branches of the Kenya National Union of Teachers. Asa borokia na borokiwa baria bake barekanete goswa chisukuru elio kogendera masomo wetira asa borokia baiga abo barenge no borro bonene nigo babaseretie gochinka muwekano hase skuru ya secondary ya St Monica Chakal nilia yabomura ya kolaya yegotoka sensemo ya Bungoma asa borokia na borokiwa barekanete goseli wa gochinka elio kubwatana na bande hasomogiro aiboli babwata abana babo ci secondary school mbaba seko bayira school ekora mwalimu tayo ko balendorro mwana igako genda gakonyore shidorro ntubuna abalimu ntoyo ntobwana tikobori gukendiyo sabana tigababere nkamba kekera katora batebi ngareta abana school edinde tunyako basome kera eserikali ya igure okogani waito ntubuna abalimu be secondary asomogiro yoboigo aborokia nigo bamochetie serikali asoko bariera chira chobolimu na mono hasoko ligereria igoro ya magania bo gento abange bono batigarete no gosemeria buna mugiro iga tuligo chikoene kigwa hasa matukale bosyo bunencheremo yo kugendera ukine birengo bya masoma iga Kenya boigo kinia obokoreria saborokia ngurubadrege deseni kyaga tembe kurega se county ya Kisii letrane nguruko Daniel Ontiri Ogo saba nga amangana bunayo gosemegiro buneyo echigo kya kigima ase omwako yoiga omoye gosete echikone kigwa naboigo abakori meremo mbachigo chandwa ase omwako yoiga ochakire bono oikira gabo mwancho morigereria nongo ngochera omutimokomoke elio mmanya koirana naki ategete ase chigazeti korende ngokomanyanga nabo okonyo ogotonyora bunage Tembe TV ase chinsemo au bunabono chinsemo cha Facebook tonyora bunage Tembe FM chinsemo chiri cha YouTube tonyora bunage Tembe Television naboigo tonyora wetera ase Zuku channel number 33 nande nabokorika riuko gose ujumbe yago enke gochase namba 0726447367 ore nenche Matilda Obaigwa ase omoroberio yoiga wetwani yagetembe nakuburia ogendere gosanga nainche nakiwacha kiro mwako yoiga ngukoganirie omwaka omoya naboigo ebirengereri byago mbirebi nachire ase omutumokomoke korende ase igika getari egetambe ngoiranande nayande amange. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education, expansive playgrounds to nurture co-curricular talents, a safe, modern boarding facility ministry compliant, reliable modern transport services for every learner. The 2025 intake and admissions are now ongoing. Hurry and secure a space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 078-089-4411 or 0728-722-255. Elimu Academy, educating for eternity. Christamarian Mission Hospital ni gĩgũkorera ba mentire obokoreri bwaye na koba ubuye kigima asa Marieta ngoro kwa diuka poko no munyagitari korwa se nyagitari aba sister ya Christamarian bono enyagitari
unachokiona ndo ndicho hicho kinachoendelea. sonja esigino etabwatichi scratch anene chinga kichiga chimeliga ye Christmas egoki asogochora satellite ya Zouk tonyorwa gura decoder ne dish asechishilingi chiri bibire amagana 999 chuka guse asechishilingi eliwiyemo amagana 999 asi abateja abaye enyorere umutinyo yomo ubusa yani free premium package eliwego kene signyo ito iyo ere entinguka gima iyo kubwata sagale asiriguriria mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zouk Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyorera Zouk Smart Plus Package na chishilingi eliweye muna 99 nigo kwenyorera Zouk Classic Package nabo igo eliweye muchimisano 99 asekera umutenyi enyorere Zouk Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Ni sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Series nechi movie nuli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani Kid Shows na tueva enyorere TV ya unampeya Mugetembe Television Network ase channel ya number 33 ase chipackage chiga okogora kwenyorera Zouk decoder tara asinsa mchiricha Geosoul Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugo tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asibara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra senamba 0714067223 Wigo nabo okusanga munaintu gwetrust namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zouk life got better. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikosi chemaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitume Lab ase nsemo ya Community and Online Working imiye skuru yiga ya Keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ali nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigoto kwigelia Beauty Therapy nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyorere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi chia kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi ere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokomo konya osose program ya kusibisonye tonya kwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation injwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eri baje utokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwetra sechi namba 0726 5885
0758 gose 0708330000 asigo ayira na kwenyorera obumanye riri wibekeri bagari rya asensiga yo kwerwanirira. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2025 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, hygienic kitchen and dining area, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, skating, modeling, debates, scouts, and inspiring music programs with adequate training equipment. Our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2025 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658 659 for more information or to book an interview. My name is Dylan Musa. I'm in PP1. I love my school and my teachers. Welcome. My name is Kaden Zabangwen. I'm in PP1. I love my school and my teachers. I welcome you to our school where we learn and play. Timiza School. Discover your best. Zikun Clinica ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamaruire au asugutumika amaliogo akura chinse chamaiko igo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligireria na kunenkia omuchando bomurwaire inyura igo bakulingolia babwenia na kurwa amaliogo igoliria bolia amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure, arthritis, esukari, ulcers kolengania chi amarwire yenda marwire yabasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litkulia Jumatatu wika Ijumaa kuchagara chinsa ibere chamambya wika chinsa ikomena mocha magoroba batalere ime yo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye School Clinic asobokorari obuya minyoka. Sha Ceramics nigobono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano na bere nemeronge bere chuka ase a box ya 30 by 30 nigoba koni ya chimabul bunabono chitable taps koni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi na boigo chechi floor MBS
MDF pyramid, gypsum cornice, filled fables, mabwate chi double corner shelf, a towel rack, chi scrap holders, chi soap dispenser, na boigo chi shower mbabwate chi birengo ne chi type au. Ebinto bya plumbing Beyonce P. Bunabono, PPR female, PPRT, PPR stop valve, valve sockets, PRS, chi generator mbabwate chi type Chonsi P, chi submersible pumps, chi drill mbabwate chi type Chonsi, chi bench vise, chi meter saw, Anson scales, na boigo mbabwate chi water tap Chonsi P. Simiti, chi chuma, chi water tank, chi water pipe, amabati ye chi type Chonsi. Emesumari no ego toka eyubwagachi ne yamabati. Niko bago toka Cansons Plaza aseparena na ya Kisumu Highway. Inchuo Sha Ceramics bwego dira sirigurianse. Eduka ye Euromat Supermarket niko yakoletiri ubwansu asebagorosia emigati emiya babwate umugati uli Euro white bread bochi gramu chibi inye Euro white bread bochi gramu chibi ibere Euro mandasi boigo chi queen cake chi buns chi birthday cake so chi cake chi nyange egati yebinde ebinge asobwansu boigoro tueba babwate ebintubiria bichi cho abuna tissue, papers, serviettes, Apic detergents, igatibinde ebinge. Nkoni yabali chindagira nebinyuwa. Bunabono, bwate omuchere, chidengu, biscuit, chisoda, cheese, na mabuta yugo karanga, ase omagoli ainsekegima. Semeli yobo chenu, bwate ebintuna basiri boda, sunlight, geisha, meningai, nechinde chinyinge, semo ilia yeskuro, ni gobwate bintobuna, chi file, chi brown cover, ebitabu, chi karamu, crayons, egati yabinde ebinge. Tuwe chanda, bunu nabokonyora ebibionsi, asuko batalira, ime yensemelia, ya nyabite ime county nyamira, usoba kiresimi ase enamba, 0781111555, Euromat Supermarket, asubuansuo, namagoli amaya, minyoka. Ine kwabere gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia endibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No worry about Sumbuira Bagaka sana. We sukari. What you call the genesis of diabetes. Naki worry we sukari bogo somo bero goime. Hypertension no worry kera manyinga kogende gure somo be. Walfit itoso mete chinchereza to chokorwali amarwaire. Enchede ntangani itoso mete ngendunga conventional medicine. Yani onyagitali obwa kawaida. Itoso mete ngendunga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso kurwali ya marwaire. Nchirende ya gata toso merete neka togo tumia international herbal medicine. Togo tumia marioga akuruese mete tuarwali ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusaniogo asamarwaire minyoka.
ine nubwo tumusangerekano urigete kogenda asobwangu nigari egwikia ubwangu nandebuya n'urigete kogenda ni yamati yao asumucyunde egara uchikwegokya n'abamati bao ine nubwo ate date utegete kogenda ko utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egara o download app ya buki kuroro osabe egari inde yonse ekoire mpaka asorigete kogenda asiriguririgiya kwetani goririnde yonse abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime kimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Ubabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi, Nechinsemo chichietana ine buki nige kubwatania chia ine nurigetie eskuru engia asumwano aranyole chisemi Prince Shiners Academy nero eskuru nigo babwate daycare all education go se nursery grade 1 go ika grade 3 ngo kinya bale ebe wabya bana na kubagilia chikosori ao gatiobu ya bonde obonge eskuru ye nigo ekwena na obokoreri bwabosombi asi abana bonsi inyora aborkia na bange na bancheire ne wizara yejisemi chi interviews niko chigendere tekera lituko liya Jumatatu wika Ijumaa niko bagutuka asensemo ya Nyankongo chimita chimi ibere kurwa asensemo ya stejimiwa asamange bakiri esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo ibere enoti kianda isano na isato inye isano nemo gose enoti isano na ibere isano eyemo kianda enoti isano na isato enoti Prince Shiners Academy richibu richisemi chingia. Thank you for giving me the best school, the best teachers. It has made me go. Now I can say I'm not a baby. Prince Shiners Academy richisemi tia jogo kwa kile stage miwa naingia ndani kidogo anga 200 meters na wakanyara Prince Shiners Academy rabu ego shine Prince Shiners ndwata abantu bare qualified abantu babwata passion n'abana kuko retro mwana wa Prince Shiners ayo manye ikire school fees yaiterenke kire mwiberi akonyara weiteria mwiberi reto mwana koko igwana nawe bya ndio wakane school fees yabo ayoga ndokoregas omwana asome ayona karate school fees yabo nkenke buno okonyora by the end of the term okonyora okorete ngo mwensi na abari ganiri Prince Shiners. Of course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence bettering your rights. Welcome. I'm urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka.
Karibu sana na inde umwancho mwegena Ogetembe Television ase umoroberio yoiga obwetwani ya Getembe ekero ere rituko ria Alamisi nare gukonyoria chinsa ibiri chabono mambi tuchigotwara abageni banyare gukwanera etaro yomurai wense omusike William Ruto gochaiga ase orogongo rwagusi gosegocha bosongo erio kwarigania omwaka oyoiga omoya kuroiga nabo igo chinkwana chae ntochikonyara kurigereria narari aria kwanete nande nyenjoki amangana yorachi kokuna obukoreri bwaye gose serikali ya Kenya Kwanza ase omwaka oyoiga ogochigochaka abageni baito chinsa ibere chabono mambi boiga singo koinyoria enamba yesimiere 0726447367 ase ukurika ujumbe yawo enkego charoro onte birete yao ase kwambwatire korwo emambi yabono na boigo ekerengereri kiao ngirikitiga koba omongiti ganiria abantu omwaka omoya nande obarigania ase omoroberio yoiga bwetwani ya Getembe buna bono nindoche oyoiga agoteba hello etwani happy new year ni Patrick Obino na Korwa Nur Hotel Kilgoris mambo ni pam timanyitiga sairi kikiaingi community awatena niko ndani kabisa ya Getembe Television na wateja ndani kabisa mbuya mona sana yagoteba kurwasi hoteli yaye ime yomochio Kilgoris noare ime na wateja vaye gendera kulikari uko kose message gocha ase inambiyo 0726447367 ntebya erite yao ngokwaganiri omwaka omoya sengencho chitariki nibere mbono tuchagete January eri mobwete ya chakire lakini tobosa koba omoba ase bono chitagika chinge chirebose ongo chakorigereria chigazeti cheri tukoria rero erio nyare kogotebi ninki chigazeti echiga chibwate egazeti mbwataiga ni ya The Standard egazeti ya Taifa Leo egazeti ya People Daily na boigo egazeti ya Daily Nation ase obwango mono gochaka ne gazeti ya The Standard ebwate eringana lirabu ese egoteba hope in face of our diversity what future holds ninki bono abakenya barachigotwara ogosemeria ase omwaka oyiga bwechiri bubere 2025 what future holds Kenyans from all walks of life and are hopeful for a brighter 2025 while they acknowledge the challenges faced. Leaders, wananchi and clergy alike share a vision for a better future. Ngabono abarai ao boigo abakenya na boigo abarai korwa ase chikanisa ao ase ense ya Kenya na barabu banyare gusanga ebirengerero byao na boigo naki okugane kwabo kore ekero omwaka oyoiga ogocha gochaka obosio bwe gazeti eyo na boigo ngokwanirire amangana ao unabono ase ribori rire igoro yogota ikirana komokonyi bomurai bwense omosike Kithure Kindiki gochaiga ase omochio bosongo ase tareri iyo murai bwense yakorekanete obotuko obogokera igoro ase bona abakenya bakoborianga ninki kiagerete omokonyi oye tamubwatia gochaiga bosongo gose tato karoro eri kwarigania omurai bwense ase enchera iyo bwamo igegotebanga eyebrows are being raised after Deputy President Kithure Kindiki skipped several functions and only sent one line near message. Nga bono abakenya nigo bansire kwegosa ninki kiabeire egati yo murai bwense na boigo omokonyi oye omusike Kithure Kindiki oyo otarabaga kuoroka ase mega imenge yabereke gokorekana ine serikali asabona nyarete korikari ukori line yamo message yamo yoka yogo chengera omwaka omoya gose kuganeria abantu abakenya omwaka omoya na boigo nebwate abarai ao nechi message chiri banyarete gutoma gocha ase abakenya ekero tugochakera omurai bwense omusike William Ruto igazeti omugano yora se page ya kabire igazeti ya The Standard ase enkwana yaye omurai bwense gose riuko riaye gocha ase abakenya rirarora ase agoteba without hesitation we all agree that this year has been remarkable a year to remember for its many challenges, obstacles, and risks that tested our resolve
and threatened our prosperity, security and happiness. Ingo mwaka oerire nigo biro mwaka omukongo mono, umwaka obwate amatemu amange nabo igo umwaka onyarete koba amatemu amakongo korende eserikali nero ikanyara gotenena imara kegima. Nabo igo omokonyi oye umusike kidore kindiki nere message yaye goteba happy, blessed and joyous 2025. God bless your families and God bless Kenya. Oyu no mokonyi bumurai bwinsi umusike kidore kindiki neriuko riaye gocha se aba Kenya bonsi una onchire moyo gochingira umwaka umuya. Nabo igokorwa ase umurai w'ikiama kia ODM Raila Odinga nera goteba. However, many of the challenges of 2024 are crossing with us into 2025. It's going to be upon us as Kenyans to decide whether to carry on divided, bitter and cursing into 2026 or to find a way of coming to the table, discussing our problems jointly and agreeing on a mutual solution. Omurai w'ikiama kia ODM musike Raila Odinga ere nigagotebanga umwaka uyu iga o 2024 niga obo umwaka obwata matema mange korinde nogochora kwa barai nabo iga bakenya bonsi nga ebarachi gutambuka na inde umwaka onde bare babagekanete ese anene mono ase chinjera chiage siasa gose ebarachi korigia chinjera cyo gochamo na kubwaterana erikone kinga amatemwa ari abeire gagotonyora umwaka uyu iga tari gochi koenekiwa nainde nabo igokorwa ase omowaziri omonene omosike Musalia Mudavadi nere nigagoteba. This is the year that Kenyans will realize the good and strong foundation that the Kenya Kwanza has put in place for the great trajectory of a beloved nation, for our beloved nation. Omo Prime Cabinet Secretary Mwaziri Omonene Musalia Mudavadi ere nigagotebanga oyo noro omwaka abakenya barachikorigereria nabo igo koenekianga amaine eserikali ya Kenya Kwanza nebegete emikakati nabo igo nebwate ebirengererio biagochia ase abakenya. I would like to rally Kenyans of all walks of life to work hard, be peaceful and keep Kenyan spirit alive. I wish every Kenyan good, healthy and prosperity in all the endeavors. Ngabono abakenya bonsi banyare gutwara afyengia nabo igo banyare gutwara omorembe gose peace of mind ekera ubago chako mwako yoiga na inde banyare gochamo na kubwaterana nabo igo ntubwate omo Catholic Bishop Archbishop korwa ase chinse mochiri chianyeri omanyikanete buna Bishop Anthony Mueria. As we look back at a very tough year for Kenyans and with great hope look forward to a year where we can truly address our ailing problems. We sincerely hope to see the abducted back with us alive. Hope our leaders will listen and become humble. Omo Bishop oyega kora chinse mochanyeri ereni gagotebanga bono omwaka oyega nigo beiro mokongo kigima korende ekero mwaka oyega ogochaka nigo bono abakenya bonsi barigereiria serikali nabo igo ase okuboria kwa abakenya korenga baria banyara kobiswa ose abantu bari babeire bakobora ase chinjira cyobututukano mbachi konyara gotoka oyino mo Bishop Onyeri ose omo Bishop Anthony Muheria nabo igo ntobwate ujumbe yae Martha Koome oyore omo Chief Justice nabo igo Faith Odhiambo otenete kiombekeri kia Law Society of Kenya nabo igo ntobwate Evans Omolo ore omo Provost korwa ase kanisa ya ACK nere oyo kabeire omo Chief Justice David Maraga nere ase agoteba bono. I condemn the killing, torture and the abductions and call for the immediate release of the youth still held unlawfully. We must reset the economy to create decent jobs for our youth and restructure our tax regime in order to guarantee fairness and sustainability of tax burden. Ngabono abasaimba bwenete korigererwa nabo igo bari babere bakobiswa ase nchera yobututukano abo bataratuka gwikaboniga banyare gosokiwa nabo igo naki uchumi ya Kenya eranyare korigererwa nande abakenya bakoreru obwene bwabo ase chingaki ichonsi oyu noyo kabere omo Chief Justice David Maraga na ujumbe yae yomwako muyasa oteba
this is possible ng'ana bekonyarekana binde byonsi biri abakenya bakuboria bire ebyo boene binyare goikiraniwa. The country has done this before and can do it again. Ngabono gochakia uchumi asenchera ya bene kegima nabo ekonyarekana asengencho abakenya bakorera yaigasa matuka etire na inde nabo ekonyarekana bono nga hope, unity and accountability dominate ni your message. Ngabono oko chamo kose oroboti rukoboria abakenya gochamo abarai gochamo nabo igo kubwaterana nabo igo gutwara ogosemeri na rio ringana rinene ria beire riko enekirwa korwa ase abarai omugano yo koyonyora se enchira yo boikirano epeji ya kabere ne peji ya gatatu ase egazeti ya The Standard nabo igo ikero korigereria ne bwate nande omugano ase peji ya kane goteba merry making prayers. Thousands come out united to bid goodbye to grueling 2024. Ase emeyega yechisuguku nigobona abakenya abange banyara wesokia nabo igo gochengira esuguku erio konekinga umwaka wechiri bubere 2024 oyo etire nigo banyare koyoakera okwereke gimase bagotanga nigo umwaka omobe to bid goodbye to grueling 2024 oino mwaka obako gutwara amangana mange asebono abakenya bonsi bakusaba gosebarure koborianga onye gekonyarekana mwaka oyo iga ochakire bono topasa kobabuna oyo 2024 nabo igo nigo ebwate chivicha cy'abakenya bagochengira esuguku nabo igo ukwarigani omwaka omuya oyo iga wechiri bubere 25 ase peji ya kane ne peji ya gatano ine gazeti ya The Standard ebwate amangana mange bori kobwatekana nari abere gakogendera nabo igo nande kogenda nande kosuka bosio naro page ya 6 nero gotebanga fireworks light up city skies as dwellers desire brighter future. Ngabono abantu bonsi bari bamenyeta ase chitaoni niko chi fireworks chanyarete chiko enekiwa kegima ase chitaoni au imeyese ya Kenya asibono abamenyi be chitaoni na baro batwarire osemeria nga omwako yiga no chikoba omwaka omuya ase bare bonsi nabo gochi ase abakenya bonsi koikera gabo nabo nande nkorigereria ase amangana aria yechigosori me gazeti ya The Standard nebwate ebicha yomominyoki omotindi wechimita chiri eribweyamo na chimisano omanyikana na Faith Kipyegon ase egotebanga it will be a busy year in athletics as Kenyans seek to dominate once again. Ngabono no chikoba mwaka omoya kegima ase bari abagosori anene mono bari bakominyoka ase bono abakenya babeire bakwemuke bendera ya Kenya igoro mono ase omominyoki Faith Kipyegon ndere abeire egati yabona boigo nebwate omominyoki Chebet oyore omominyoki bwe marathon yechimita chiribu 10 ase ndere gotebanga why the smiling assassin Chebet is the athlete to beat. Ngabono mwako iga omominyoki omonene kegima origereiri gose endoto omominyoki onde bwensi aratware no gocha konekinga omobwire Chebet ni garo omominyoki wechimita chiribu 10 asebono nande ebwate gaiga Beatrice Chebet selected titles nga chitaito chiri abeire egakobwa nebwate world records iche world record abunire naboigo Olympic game golds chiri abwate naboigo world cross country titles chitaito atwarire se omaminyoko across country naboigo amaminyoko ari yabasubat women naro nabekire gabu naki babeire bagokora abana baminyoki naki babeire bagokora se umwako yega oetire naboigo ase igazeti yegotebanga abakenya mbabwate okwegena ase amangana yechigosori Kenya neche gokora buya kegima ase amatuko arebosio egazeti ya The Standard goko inyora ritukoria rero nabo konyara gosoma emegane yo ase enchira yo bwikirano kore nande singo konyorenga omugano yega bwo mokonyi bwo murai wense Ogotebana Kindiki ghosts after 2 payslips leaving his boss to hold court.
ngabono Kindiki ochakire korokana encheragete magega yokobera bisi ase amatuko amake bono omugano oyo konyora ase page ya kianda eri onyare komanya ningi kegenderete egati yomurai wense omosike William Samoei Ruto nomokonyoe omosike Kithure Kindiki ligaso abisi amatuko amake bono magega yuyo kabeire omukonyi bomurai wense omosike Rigathi Gachagua otuguterwa ari gusekurusigwa abisi nabaigo kusuka vosio egazeti eyo nebwate amang'ana abwanete korigererigwa kegima ase epeji ya 8 nebwate omugano gotebanga 10 Kenyans to watch in the new year as Ruto seeks to set his legacy ngabonekire omurai wense aligetie gochokaneki ng'a onyarire kobeka oburai bwae botenenge kegima nigo obono abantu 10 babikira iga sichibicha chabo chibekira iga ngabarache korigererwa ntobwate bicha yomurai bwense naboigo oyore omurai bwekiama kya ODM musike Raila Odinga omo Chief Justice Martha Koome abumbari baguchikomore kwa kabisa omwako oyiga kobwatekana anene mono kobwatekana na mang'ana age siasa naboigo ntobwate mo Bishop Philip Anyolo naboigo LSK President Faith Odhiambo ntobwate oyo kabiri omukonyi bomurai bwense omosike Rigathi Gachagua naboigo Archbishop Jackson Ole Sapit nande nere Wiper leader Kalonzo Musyoka abana barai bagocha korigererwa kabisa ase omwaka oyo igabachiri ubere 25 omugano oyo okoyonyora ase epeji ya 5 na 3 eri omanye ninki abaiga 10 barageire ase aiga bono egotebanga if Raila wins Ruto may have the last laugh as Raila may transfer his voting blocks to him but if he fails it will be a different story altogether oyore omurai bw'ikiama kia ODM musike Raila Amolo Odinga kirakurigia ekirugukirikyo bunyakirugo bwa African Union Championship bono ekirachikura chirachiwa kumutinyo kabiri omwaka oyo iga onye karabwe ekirugekyo kyogotenenera ekiyombekyo kia AUC nachikoneka abantu bari abere gagotwara omong'uso gochese bare gose abantu bari babere bagomusupport ase amatuka amaiga kesiasa mbachigosoa ase serikali na kumusupport omurai bwense mosike William Ruto lakini onye omurai bwekiama ekio kia ODM Raila Odinga tagochikobwa nechikoba nande eng'usanano entindi egatiye serikali naboigo nekiombeki kia ODM gose nomurai bwekiama kia ODM ase enchira yoboikirano emegane yu naboko enyora ase egazeti ya The Standard yerituko ria rero chitariki 2 rituko eriga ria Alhamisi omwaka omoya 2025 naboigo gosika bosio nimbwate egazeti ya This Taifa Leo yerituko ria rero naboigo ase egazeti inero ebwate ringana rimwe murigoteba ODM chumba jeuri ng'aningo oyo bono obeire omokongu kegima gose omwana siasa kyoyo obeire utamanyiriri ase omosimamo oye ori esegote ya mazingira ya kisiasa nchini Kenya yanashuhudia mabadiliko ya kipekee ambayo yanavunja mipaka kati ya serikali na upinzani huku chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga kikidhihirisha sifa za undumakuwili kupinga serikali huku kikiwa ndani ya serikali jumuishi. Siasa ya Kenya yabeire bono etarikomanyererigwa naki ere aseng'encho ekiama keri kiabere getingo kabisa asembia kemingi kiabere ase ensemo ya upinzani bono kere ase nkebwate abaraigete bare ase serikali korende nande nigo kegenderete gopinga serikali bono nigo kiabere ng'a unduma kuwili tikebwati ase geteneine kiama kia ODM gekorawa na Raila Odinga nigo kiabere no mungusase amatuka mange uchase abakenya bangi ase bono mwako eta abaraigete kurwase kiamekega banyargoso ase chuizara au ase bono ebwate egazeti ya Taifa Leo ebwate chibicha chiabarai kurwa ase serikali ya Kenya kwanza naboigo nabarai bari imeye serikali korende bari ase kiama kerikia ODM nebwate ebicha iyaye omo raiweze omosike William Samoei Ruto
nabo igo ebicha yaye omu waziri omonene Musalia Mudavadi omu speaker bwe bunge nene Moses Wetangula nabo igo ase ensemo yende nebwate omurai bw'ekiama kia ODM na omu waziri Hassan Joho nabo igo omu governor Anyang' Nyong'o bono omugano oyu okoyonyora ase epage ya kabere eri onyare komanya ningi kiabeire ase ekiama kia ODM ningi kiabeire kiagerire ODM itari gotenena bokongu buna ebonete gotena gose yabeire gekoba amatuko aetire maafisa wa ODM wamo serikalini wakitekeleza sera za chama tawala, lakini Nyong'o Raila wajisawiri wakosoaji ngabono Raila na Nyong'o na uvatigeire bakoraga serikali korinde nande ababisa gose abaraigete nande bado bararoro Raila Odinga na tebetenga baria basogete gochia goso ase wizara abuna bono Ali Hassan Joho tobwate Opiyo Wandayi tobwate abaraigete buna abo banyarete goso ase wizara ya serikali ya Kenya Kwanza atebetenga niko besogete tiba beteriri korinde niko besogete na goso aroro nande mbabwate obosibore bogosoa ime ya serikali na gukorera aba Kenya emirimo egazeti yo omugano yo okoyonyora ase epage ya kabere ime ya gazeti ya Taifa Leo nabo igo ese goteba sura mbili za ODM za changanya wengi ngabono ODM nigebwate biere bibere nigo etabwati ase tenene licha ya maafisa wa ODM kwa serikalini na kutekeleza sera za chama tawala mara kwa mara wajisawiri kama wakosoaji ngabono nonye abarahi abaiga bari ime ya serikali nigo bawesokie kero sekero nabo igo gwekora gocha saba nanchi nga nko rusi bare serikali amagoso nabo igese wote banga kiongozi wa ODM Raila Odinga akiongoza kikao cha baraza kuu la chama cha ODM katika Bomas of Kenya. Chama hicho kwa sasa haijulikani iwapo kimo upinzani au serikalini. Ngabone ikiombe kiga ODM tikemanyiriri ekire egeteneine asisemo ya upinzani gose nigo bono gesoete ase serikali omugano oyo naboro motambe kweri nande nigo koya nyora ase epage ya kabere ye gazeti eyeiga ya Taifa Leo nabo igo no gazeti yo ase page ya kabere ne bwate omugano ogukwanera mabadiliko makuu shule zikifunguliwa bila kidato cha kwanza ngabono ase miaka mingi yaitire bono ense ya Kenya tirigo chigotwara ekirasi gekorukwanga form 1 asencho bare form basoete form 2 boniga na ubari ngabo mwerio ase umutindo ryo mukoro bwechisemi orenge buna 844 system bono nigo abantu bagochigosa senior secondary schools eyo kirachikobanga nigo ere ese school yo boroso korende form 1 tirigo chigotwara ekirasi yegani gagokorekana korwa umwaka 1985 nalio nainde ikirasi gia form 1 gitarenga roro bona kirasi skuru chikoigorwa aborokiwa nigo bagochikoene kianga ikirasi keri basomerete gose kerige korukanga na ki form 1 ikegochikoba empty umugeno yo koyonyora ase epage ya kabere ayungo bwatekana no mutindo yoiga omoya OCBC ase wizara yechisemi nabo igo ntobwate aiga omugano gotebanga kome awarai wa Kenya kusaidia kukabili ufisadi nigo obono oyo tenerete ose omo Chief Justice Martha Koome anyare kuboria abakenya banyare kubwaterana elikwene kinga obukurumi bwake wa asense ya Kenya obukurumi bogochaka naye bwachaka na inje nabo bogokorwa ekero muntu aranyare gotenena imara gokorera ekene nabo igokwane kianga oboene bwa mwanya bantu bwakoreirwe nabo igo anene mono abarai nabo babwateri bagari nene riogokeia obukurumi aiga asense ya Kenya bono omo Chief Justice Martha Koome ujumbe yayo makomoya nori aboriri abarai bache amokubwaterana abakenya bonsi kone kinga obukurumi bwanyarire utachero ense gose obukurumi bwanyarire gutuguterwa are ase ense ya Kenya kubwa mono kurwa ase serikali nabo igo ntubwate emegano yende ase egazeti eyo ya Taifa Leo eyo tutachikorigereria ase nchira yoboikirano ase ngencho yebiro ase nande epage ya kane egotebana wa Kenya wakaribisha mwaka 2025
kwa mbwembwe ngabona abakenya nigo bayo ariganiri ase enchera y'omuchengo omonene ase bono okoboria kwabo korenga omwaka oyo tobasa kobabuna emiaka yaerire kosi tobasa kobabuna omwaka oita oyoba omwaka bw'emechando emingi. Mwaka wa 2024 ulikuwa mgumu na tunashukuru mwaka mpya umeingia. Tunashukuru mwaka mpya umeingia. Tulipoteza vijana wengi na tunaomba mwaka huu uwe tofauti. Abasaya abange bekegori bagia Gen Z mbanyarite gusiria magimabo gwetera ase okorobekana okwabete gokorwa magega ekera serikali yabete kumukia bitambukiro byarenge mamincha no kugania kwa bakenya kira basaya besogetia sobonge abange mbanyarite gusiria magimabo ase chinjira cyo botutukano abange mbanyarite gusiria magimabo ko ase amawoko y'abanyanyimbo korende no koboria gose no kugania kwa bakenya nga umwaka oyiga tobasa ko babuna umwaka oita orenge umwaka bwebirero umwaka usiretia basaya abo babwate gosemeria ase eser konye batu gutiro gosemeria kwabo sokwegena kwabo ase serikali ya Kenya kwanza nabo igone bwate chibicha au chinyinge chikorokia naki abakenya babete baguchengera okwarigania omwaka oyiga omoye ekero obale no mugoko kegima nabo igokone kinga omwaka oyiga gose ogosaba kwabo kwarenga okonene nga omwaka oyo tobasa mamochari akorekane to mwakonde tabasa orio eta tabasa koirorero waigo ase egazeti eyo nebwate nande emegano kuna bono amangana egotebanga serikali itumikie raia isiwatumie mwaka huu ngabono ase ali abakenya bakubori serikali enyare gokorera abakenya emirimo lakini tebasa kubatumia sincherembe nga itumikie raila bali si kuwatumia raia itumikie raia tebasa ko batumeka bobe asinchira ya kisiasa asinchira yabarai au kwegendereria naboigo asinchira yabarai au kwenyorera biribaganetie ase obugimo boiga gose kurwa ase abananchi megano emenge ere ase egazeti eyo korende ase inchira iyo bwango mono tokorigereria chigazeti chinde erio tochikonyara kwa abageni baito beri tukoria rero libaga bakwanire etaro yo murai wense gochaiga ase orogongo rwagusi naboigo ujumbe ayo makomoya ningi ya minute omoncho morigereria gendera kondikira liuko gochase namba 0726447367 onyare gontebia ngai kwambwatire kuri mambi yabono naki wasaire gose ngo wasaire nera ase omoroberio iga bwetwani ya getembe naboigo ekirengireri kiagongereki anene mono buna omurai wense anyarite gotara gochaiga ase orogongo orwagusi ninki kwanyorire gose ujumbe yae ninki yakogogeti naboigo mbara bia ekwaganirio omwaka oyiga gose ningo ogaretinga kira gochaka omwaka oyiga anyare gotwara omwaka obwa masisene aso kwango mono korigereria chigazeti chinde buna igazeti ya Daily Nation nebwate umugano ogotebanga why school will be different this year nga ningi keragere chisukuru nande chichikoba etofauti omwaka oyiga education it will be a case of empty classrooms and a funding shift for the institutions in new term ngabono umuganori na oringe ase igazeti ya Taifa Leo nora ase igazeti ya Daily Nation ase gotebanga bono chisukuru njiri gochikone kia gose gochigotwara ebirasi biri bya form 1 ebigochigotigara bisiekire bitabwati aborokie kubwatikana no mutindo yomoya o CBC ase bono gotengo when learners troop back to school next week they will be greeted by a big change for the first time since 1985. There will be no form 1s while primary schools will have an extra class. Ngabono koro mwaka o 1985 enerenga kientangani kegima abarokiwa nande barachikone kinga ekirasi ya form 1 ngeyo korende ase birasi biri byarenge ase chisukuru cyo boroso gose primary schools bono mbaligo chigoto ekirasi eke mungo chikere comment abosio ekeke gochi accommodate abana bali bagoswa grade 9 ase wotevanga an extra class grade 9. Public secondary schools will also lose capitation cash to the junior institutions in a shift that will affect parents, teachers and even businesses. Ngabono chisukuru chi secondary chiri chiko gwa chibesa korwa ase serikali ngo chigo siria chiri chibesa icho chira chikoira na gocha ase esukuru ya junior institutions in a shift that will affect
chira chigoswa ase chisukuru cha junior secondary schools chibese chonji chikoputoro korwa chi secondary echiga chiabeire amatuka ya igamaiga elinde omobaro monge onyara goswa naro ase junior secondary schools kwane kinga aboroki wa banyorire bokorerio buya gose banyorire chingaki chinyororo chio gosoma nabo igo chibesa chiabo korwa ase serikali chinyara kubwatu kwa gocha ase chisukuru eche amangana ega nigara chigochanda sana abaibori nabo igo chisukuru gose abali banene be chisukuru kero bagocha gokora emiroberi yabo omwaka oyo igo muya 2025 nabo igo nero nebwate ebicha ya abakenya bagochengira omwaka muya segote Kenyans usher in new year 2025 in style. Fireworks, shouts of joy, whistles, prayers, and honking of vehicles and motorbikes rent the air at midnight as millions of Kenyans bid farewell to 2024 and ushered in 2025. Mugano yuko yonyora sinchira yobukira no manye na kiaba Kenya bachengete gose bagogete kigima gutambuka omwaka oyega nigo koyonyora se page ya kane ya gatatu ne page ya kabere ya gatatu ne page ya kane ase gazeti ya Daily Nation yeri tuko riarero nabo igo nebwate ase amangana ali siasa nebwate aigase gotebanga will take you on maina njenga Dias Gachagua maina njenga bono nigagotebi Gachagua ngaweka abachi gotiemana. The battle for the vote Richmond Kenya region has taken a new twist with former Mungiki leader Maina Njenga taking the bout to ousted Deputy President Rigathi Gachagua's doorstep. Ngabono oyo kabeire oyo rabeire omurai wekyombekerie kimanyikanete buna Mungiki kurwa soko orogongo rwa Mount Kenya nigobono atebiri Gachagua nga wika abachi gotiemana wika abachi kurigerani ngora chikoba omurai kurwa ase orogongo rori rwa Mount Kenya. Omugano oyo koinyora se enchira yobwikiranu page ya gatano narimo igazeti ya Daily Nation yerituko riarero nabo igo ase okurikiria mangana iyo bocheno igazeti eyo ya Daily Nation nebwate omugano bogwechania kigima ase gotebana crisis over shortage of BCG vaccine ngabono chanjo eri abana bakwego imanikanete muna BCG yabere kego kya ase chinyagitari ao mensi yeto ya Kenya bono nigo yaretiro bokongo bonene omwancho morigere yasomanyete nga BCG nero omwana kobitwa aiga ase okoboko kero omwana iboirwe gose amatuka make magega iyo mwana koiborwa nigo bone gotebanga health experts have raised alarm over the severe shortage of Bacillus Kameta Green BCG, the life-saving routine childhood vaccine that has been out of stock in government stores and hospitals across the country for over 3 weeks. BCG, which is an essential jab in preventing the development of tuberculosis, is among the 3 vaccines given to babies at birth in Kenya. Ngabona ye igochiatanga oborwaire bwa tuberculosis anene mono ekobetwa soko bukoko mwanekero mwana iboirwe bono nigo yaretiro bukongo mbanene ase chinyagitari chia serikali aika sense ya Kenya chitaraba chigotwara amario gayu boikeranu gose abeire kagokia ase chinyagitari chia serikali ase chiwiki isato bono nande itariere ntunde ntangani chanjo ya BCG egokea aiga ase ense ya Kenya ngane yu nigo yaretire obonene ase bono kugani weito korenga ekirobono mwako gochaka serikali nyare kurigereria mangana bunayo elikwane kya Bakenya bonsi banyorire afya engia nabo igabana bali bako iburu bono banyorire chanjo eli babonete nande mugano uyo konyora se page yo morio ye gazeti ya Daily Nation yeri tuko yarero nabo igo esebwate naro page ya gatano bwate omugano bomrai wense sekotenga freedom has its limits. Ruto now says on social media use. President William Ruto has warned that the country's moral fabric is at risk of decay if the manipulation of digital spaces, particularly social media, continues unchecked. Ngabono enchera abantu bachakire gutumia social media gose emitandao ya kijamii teraba enchera endonge murai wense nigagotevangaki obosibore nkoikabore na borobu ase botari ko wanchero ase ngenjo bono abakenya bachakire gutumia obosibore bori babwate bwo gutumia emitandao ya kijamii bobe
ase bathire batari gusika amang'ana gose abarai obuna bono ere umurai wense ase chibicha chinyinga konyora ng'a chigosokiwa ase emitandao chitari echiokogokea gose chitari echia masikani ase bona bantu batugutira masikani gocha ase abarai buna umurai wense so konyora ng'a no abarai bakoramwa social media ase bona atebire ng'a nebwenete echake korigererigwa erio kwaneki ng'a abasai mbaratumia gose abantu bonsi bari emitandao mbaratumia emitandao ase enchera ere embe nabo igo egazeti ya People Daily gukora ni gazeti ya People Daily yeri tukoria rero ebwateri ng'ana rimwamu ase wata Ruto rhetoric for 2025 taking stock first with stinging criticism from clergy for cultivation of a culture of lies as well as Kenyans for loss of lives during Gen Z demos, police brutality, abductions, failing healthy scheme, and diversity fees model. President puts on smiling face, claiming 2025 will be year of delivery. Ngabono magiga yumako yoeta koenekia emechando au anene mono evicha ya serikali ya Kenya kwanza koba embego chia ase abarai bechi kanisa ase bono ya vere yakobanga abarai korwa ase serikali ya Kenya kwanza niko babere bagukwana amarimo ekero bagukwana nga umurai wense niko abiri kagukwana amarimo ase amang'ana mange usali abiri gakoria chira chitari guikiranigwa nigo obona nandi omwaka uyu obete kugutwara amang'ana mabebu nabono kurobekana kuri kwa basai Gen Z amang'ana police brutality ase abanyanyimbo babete bagutumia chinguru goetania ekero bari kubabwata abasai n'abantu bande bose babere bakobiswa ase eyo emanika abductions failing healthy scheme ngabono emeroberio ase ewizara yobochanu etarabake goikeranirwa anene mono umoroberio iga omoya omanyekanete na Social Health Authority ose omanyekanete na SHA ase utaranyara ko guchaka gukore emirimo asinjira iyo boikerano abakenya bange babere bakobutorwa chibesa gose konacho emeshara yabo gujase umoroberio yega omoya bobo bwene korinde ekero bagwikase chinyagitari kwanyora ng'a chibesa echo nchira bwato ko gujase chinyagitari gose nande bachi gwakanera obo wene yine gore abiri ng'ana yo muchando korinde murai bwense obere gakorira ng'a umwaka yega ochakire bono togochi koba boigo nabo igo korigereria amang'ana aria iyoko goko batoka chibesa kurwase serikali gocha ase university au imense ya Kenya nero iyabage koreta obotutukanu ase bono murai bwense ere atebitenga abana ose abaroki wa bonsi bari bagosoa ase university mbachi koegwa chibesa gose wakanerwa school fees koreng'ana no konyora kwa baibori eyo yabeting'ana entindi kegima aboigo eyaretire umuchando ase abaibori naboigo abarukiwa bechi university mugana uyu okonyora ase page ya gatatu igazeti ya People Daily onyare kumanya ndakibono umurai bwense atebire ng'amang'ana ayu ngochare gokorerwa ugonchore naboigo nebwate omominyoki oyo omanyekanete muna Chebet ase gotenga Chebet smashes world 5-kilometer record in Barcelona amaminyoka ayu anyarete gokorekana nigo bono Chebet atogete koba omobui bo 8 kilomita isano ime ya Barcelona omugano uyu oinyore ase page yemerongevere na etano nevere ase gazeti ya People Daily ayo na yande amange naboko yanyora ase chigazeti chiri tuko riarero naboigo erinde ogendere kwemanya naki ense ya Kenya egenderete naboigo ngai ense ya Kenya yaikire lakini amang'ana manene aiga ase chigazeti cheri tukoria rero naringa kera omonto gose abarai bonsi gochaka no murai bwense naboigo bari bechikanisa abarai korwa chinsemo nigo besokire na kokaninga umwaka oyo iga no chikoba umwaka bwenyenjo no chikoba umwaka bwa matunda gose amatokeo amaya no chikoba umwaka etofauti bono ekiro murai bwense atarite gochasoro kongorwa gusi kwarigeneria umwaka omuyaroro nanyarite gukwana amang'ana mangi ayo torachikorigereria nabageni beri tukoria rero ase gochaka chinsa ibere nande bono no ancheire gose no igoreire enamba eyo 0726447367 erio kone kinga kwanyare gosange birangira bya wochaiga ase studio onyara ototevinga chinkwane chicho murai bwense nchiarenge chingiya
gusinga omuraibu inse amangana ali anyarete gukora no nyetaro ya akorete gucharia ase amagacho a cancer center igase mucho busongo narenge etare yarenge eyengencho nabo gusange birengera bya ogochaiga tutebe eritari ago ase okombwata kurwima mbia bono imbe yomurobere yega obwetwani iya getembe nabo igo onyare kuganeria babire batatu litukorigia onyare kuganeria onde bwensi ori bwanchite gose ori ekorwa ase family yao onyare kumuganeria umwako muya chitariki nibere litukeriga ya Alhamisi kerore na inche Matilda Obaigwa ase omurobere yega obwetwani ya getembe ase gekagetaria yake ngoira nande nabageni gochaiga ase studio tonyare gukwanira etaro ya Rais William Ruto gochaiga ase orogongo rwa Gusii. Enyagitari ya Nuga Best enyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando ya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini ya kerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo tukakire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia hale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwoigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyomo cyubo songo ase nyumba ya Ouru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu ncha samarieta ngoro kwanongaki ona arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo muberone ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, scribble studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo
ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kozi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigogi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Na batebi na mbasire kitoronigizi ego kanza mochimu gembo nsa stage yechi bigibigi nsa ajenye kotate space speaker na ne kabisa live and direct onye kotate ufa chisi mimbu eto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chiriga etibi urwambara etibiri jambi ebetiri ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetiri ko kerie gari yao majiji betiri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurgwe ga sikuka ukutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone, chi horn speaker, chi power mixer, chi keyboard, chi blender, chi basi na boigo chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio